Geschosse Staang. Jo, nawell, dat stëmmt. Ech weess net firwat. Ech weess net firwat. Oh hell yeah, eng beschasse Staang. Eng beschasse Staang. Komm Klengen, hëpp, raus do, beweeg dech. An dann gi mer hei erëm, Heemecht hei erëm liwwer mat him, dass mer erëm genuch der ausgewildert kréien. Wat hu mer dann do? Mir hunn dann e Weibchen. Hie setze mer herno do an d'Nascht an hien kéint eventuell heihinner kommen an der plécken. Da kënne mer hien hei huele fir hei weider e bëssen opzedecken do an do. Jo, wat hunn dann Go you. Wat, wat hunn een Taxichauffer an een Homosexuelle gemeinsam? Mir, mir wëllen jo net e bëssen vulgär hei kléngen. Awer Klischee natierlech gi mer nach bedingen. Okay, cool, deen ass gefreckt, ass an der Rei. Okay, cool. Hu mer d'Fleesch do och mol opgesammelt. Hu mer do nach Bieren? Okay. Anscheinend weess den de Meeschter et net. Jo, ähm, allens wieren se gär een hannendran. Dum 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 dum. Wat fuer hannen dran ze hunn. Oldschool, okay, ja. Schlussendlech huet en huet en awer nach gewosst, awer bëssen ze spéit geschriwwen. Okay, gi mer dee mol attackéieren. Gi mer hei da mol nach e puer Bieren huelen, hei nach e puer Bieren huelen. An kuck mol, ob en zerfleegt gëtt oder net. Okay, dat passt. An dann och hei da mol unhuelen. An deen kann hei kucken, do kucken an do kucken. Komm, kann hei alles hei e bësse mol fräi luussen. Kënnt de Ronja Räubertochter hei raus? Heen ass, oder hatt? Hatt an heen, ok cool, kee Problem. Da kann heen sech hei erastellen an dann zéie mer herno alt driwwer, dass mer déi Näschter awer och iergendwéi e bësse voll kréien, dass mer se kënnen Zäit ze schreiwen. One Fingerchip ënnerwee géif mer. Ja ok ass an der Rei, tschëllegt. Schued schued wärs méi schnell. Schued wärs bëss e bësse méi fix. Mea culpa, sorry, deet mer leed. Mea culpa, mea culpa, sorry, sorry. Wat heen hei kéint mer dann dohinner setzen fir hei ze plécken. Heen setze mer dann dohinner fir dann hei ze plécken. An heen huelt hei, hatt hëlt do an hatt kuckt dass hatt erëm iergendwéi eng Brutmutter gëtt. An jo. Aktuell leeft et jo gutt, mir versichen tatsächlech d'Insel mol komplett eng Kéier ze erkunden, respektiv iwwerall d'Näschter wou sinn ze besetzen, dass mer net kënnen ausgerottet ginn, wat total knorke an dufte a ganz ganz legit ass. Wat heen hei giff dann hei dann nach huelen. Heen hei iwwerlieft nach gutt. Mir wëssen dass do een ass wou mer kënne killen. Ass nach um Handy mat ok ja. Bass bass nach eng Kéier excuséiert. Bass nach eng Kéier excuséiert well s mam Handy ënnerwee bass. Hien giff sech dann dohinner bewegen, hien giff dann dohinner mol goen a kucken. An ja, wann domadder, wann mer domat dann nach eng Kéier den Hatt erauskréien, ass d'Saach an der Rei. Obwuel, wat, wat bass du? Du bass e Weibchen. Ah, du bass al, du, du stierfs mat, mat dem nächsten Zuch elo. Wéi gesot, déi Al musse stierwen oder sou ähnlech. Gutt. Mir kann dann do huelen, hatt kann nach do huelen. An da muss mer iergendwéi kucken, dass mer se awer och nach hei e bësse gehale kréien. Also, ja, ech weess, dass, ja, de Busch, dee wackelt immens, wackelt en. Keng Ahnung, wat do lass ass. Do ass iergendwéi eppes ze vill. Do, do leeft en, do steppt de Bier, do danzt den Hond oder esou ähnlech. Okay. Ah, da si gutt. Huele mer hatt do ran an dann zéie mer hien herno doriwwer. Dann huele mer hei, huele mer hei an hien kéint ähm, ja ech, ech giff se jo gär schwängeren, mee ech kann awer net. Ech giff se jo gäre schwängere loossen, mee et geet net. Den Alter, et ass den Alter tatsächlech. Ähm, hm, du mat dem klengen Drecksak, ah cool, déi kann dohinner goen, da kann hien herno hatt do schwängere goen. Na wéi gesot, ech muss awer lues a lues kucken, dass ech vläicht dann awer der elo hei behalen, well si iergendwann eng Kéier och oftrieden. An wat hatt wëll liebe vun him. Hie geet mol dohinner. Ah, do hu mer jo, do hu mer jo nach een. Dee kënne mer zum Erforsche schécken. Dat ass deen hien oder deen hatt. Hatt kënne mer zum Erforsche schécken. An hie kënne mer da erëm zeréckhuelen. Kënne mer da kucken. An hie kann do eng Kéier kucken. An do. Esou maache mer dat hei. Hatt soll d'Puff riichten. Hie spréngt op hatt. Esou muss et och sinn. Busch oder dach? An äh, ja, ich guck den. Ich wëll mech net mat deem fortpflanzen. Dee gesäit hässlech aus. Dee gesäit fucking hässlech aus. Ech wëll mech net mat deem fortpflanzen. Nee, muss net sinn. Muss net sinn. Dat ass fuerchtbar, ass dat. An wéi gesot, hien hie geet einfach hei e bëssen duerch d'Géigend lafen a kucken an an an. Hie geet. Holy crap, okay. Do ass een, wou mer mussen och nach iergendwann eng Kéier vernichten. Ah, do ass ee Weibchen. Do ass ee klengt Weibchen do, dat ass gutt. Ech mengen, dat hale mer elo mol hei fir déi nächst. Hm. Hatt wëll vun him, nee, net? Okay, si wëllen iergendwéi net. She is all ready to get preg pregnant. Was hu mer do? Weibchen? Ah! Ach lol. Ähm. Ach lol. Mhm. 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 Wat kéint ech? She around to pregnant. Ah. Ah nee, hien heescht Rach. Okay. Oder hatt, hien oder hatt, wéi och ëmmer. Allez, Dude. Äh, si fort, muss dech dann. Ja, okay, merci, kee Problem. Ciao, cool, dass du do waars. Cool, dass du do waars. Do hu mer e Weibchen, do hu mer e Männchen. Firwat klappt dat net mat dem Befruchten? Firwat klappt dat net? Firwat klappt dat net? Wat kann from his body. Ah, okay, cool, ass geschitt. Komm, stelle mer sech dohinner. An wat hu mer do rauskrut? Do hu mer e Bouf erauskrut an hei hu mer e Meedche rauskrut. Okay, cool, dat passt, dat ass an der Rei. Hie kéint dohinner goen an hie mol eng Kéier ordentlech vermiwwelen. Hie kéint och dohinner goen an hien ordentlech vermiwwelen. Hatt kéint dohinner goen an hien ordentlech vermiwwelen. Okay, da gi mer hei mol huelen. Hie giff hei rausgoen an si zwee giffe rëm Léift maachen. Komm, maache mer dat, maache mer et esou. An jo, komm, up. An here we go again. Here we go again.